Swastiastu. Inggih ida dané pamiarsa sareng sami, pamekasnyané para siswa-siswi sané sedek malajah mapaurukan matembang Bali. Ring galahé sané becik puniki, lugrayang Pak Guru jagi ngaturang imba matembang pupuh ginada eman-eman. Nggih, titi suarané Pak Guru ngraosang, ngojarang, raris wacén rika sairnyané. Ning dong nang ning, dong nang ning, dong ning nang. Para umaté sadarma. Dang, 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 dong, ding, ding, dong, ding, dong, ding. Saatata astiti bakti. Dang ning dang dong, dong dang ning dang ning dong. Patut sami ayu bagia. Ning nang ning nang, nang ning nang nong. Duaning ida sampun asung. Nang, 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 ning, nung, nang, ning, nung, ning, nang. Warsa anyar sampun prapta. Ning, nung, neng, neng, nang, neng, ning. Pidabdabin. Nung nang nung neng, nung nang ning nung ning nang. Mangda urip paripurna. Inggih, sané mangkin wawanin Pak Guru, nénten daging titi suarané. Para umaté sadarma. Setata astiti bakti. Patut sami ayu bagia. Duaning Ida sampun asung. Warsa anyar sampun prapta. Pidabdabin mangda urip paripurna. Nah, punika imba Pupuh ginada eman-eman, duaning puniki kanggé nyanggra pangrauh warsa anyar, sapunapi artosipun? para umat sedharma. Inggih. Mapidaweg titiang matur sisip majeng ring umat sedharma sané dahat wangiang titiang. Setata astiti bakti majanten Ida dané sareng sami sampun setata astiti bakti majeng ring linggih Ida Sang Hyang Widhi. Patut sami ayu bagia. Ngiring sareng sami tan surud-surud ngaturang rasa pangayu bagia majeng ring linggih Ida. Duaning Ida sampun asuh. Napi mawinan patut ngaturang rasa pangayu bagia, duaning Ida setata sampun asung wara lugraha. Warsa anyar sampun prapta, napi malih ring sapangrauh warsa anyare puniki. Pidabdabin mangda urip paripurna. Ngiring sanggra sareng sami pidabdabin mangda setata urip druéné ngamangguhang kasukertan kabaos paripurna. Inggih, kadi asapunika imbah puputnya sadaya eman-eman, mugi diwastu wénten pikenohipun, ngiring puput tangan untuk parama santi. Om Santi, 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 Om.